A construcción retoma a súa actividade con relativa normalidade logo dun 2023 marcado polo incremento do prezo dos materiais e dos tipos de interese. A vivenda unifamiliar protagoniza os proxectos na comarca. O pasado 2023 foi un exercicio complicado para o sector da construcción. Varios factores fixeron que o número de traballos se reducira. Un dos que máis marcou foi o aumento de prezo que registraron os materiais de construcción. Luego de un año difícil, se que este 2024 será más positivo en un mundo de la edificación. Bueno, parece que el 2024 empieza con un poco mejor que el 2023, porque bueno, ya hay más estabilidad en, en los precios de los materiales, aunque bueno, alguno puede estar eh, fluctuando. Y los tipos de interés, bueno, pues parece que también eh, son buenas noticias, que se mantengan por lo menos estables. Y entonces, bueno, parece que en general la gente se anima un poco más a... por lo menos estudiar algún proyecto que tenía parado incluso a reiniciar alguno también esta reducción de actividad de venceada a construcción afectó a diferentes sectores ya que os estudos de arquitectos también notaron esa detención das obras el 2023 eh, sí, se notó una parada en, en los encargos eh, es cierto que también teníamos bueno tra, eh, trabajo acumulado de los años anteriores con lo cual tampoco se notó efectos reales mucho pero bueno Como te decía en finales de 2023, principio de 2024, parece que quiere otra vez remontar también un poco, por lo menos en lo que es vivienda unifamiliar y pequeños proyectos, parece que quiere remontar otra vez también. Este tipo de edificación, a vivenda unifamiliar, é a máis demandada. El mercado, por lo menos en Ribera y alrededores es vivienda unifamiliar principalmente y bueno, terreno disponible sí que lo hai, pero a lo mellor tampouco los precios y la inestabilidad de esos precios no ayudaba mucho a que un promotor se anime a empezar una promoción de viviendas, bueno, de, de vivienda plurifamiliar, pero bueno, sí, principalmente aquí lo que se está moviendo es vivienda unifamiliar. Hay algún estudio de, para algún edificio de viviendas pequeño, pero bueno, eh, principalmente eh, el 90%, por decir el 100% es vivienda unifamiliar, lo que se va a hacer. xa que o incremento dos prezos non invita a impulsar proxectos de edificios con diferentes vivendas. Lo que es promoción nova, bueno, pues ya se ve que non hai tampoco para vivienda, lo que es vivienda plurifamiliar, edificio de pisos de viviendas. Hai moi pouco, Ribeira, Puebla, Boiro, quizás algo máis, pero bueno, hai moi pouco en comparación con outros sitios, ya, bueno, eh, ciudades maiores, Villa García, Santiago, hai moi pouco. Los motivos non lo sé, pues eh, lógicamente los precios eh, de los materiales influyeron mucho. Eh, demanda. Yo creo que sí hay demanda. Lo que pasa es que bueno, eh, también hay mucha cautela por todo lo que quedó después del boom que se estuvo vendiendo hasta hace pocos años. Pues el promotor se lo toma con mucha con mucha cautela antes de meterse en una promoción, porque sobre todo que hay mucha inestabilidad. Nos últimos tres anos registrou un incremento de preto dun 20% no custo dos materiais, polo que o custo aproximado da construcción dunha vivenda unifamiliar estándar se disparou. É difícil así hacer un cálculo porque depende de muchas cosas, pero bueno, quitando o terreno pues, eh, eh, haría unha vivenda media de en torno a 200 metros cuadrados, 150-200 metros cuadrados, pues... Eh, En torno a los 1.500 euros metro cuadrado tiene que, que disponer un promotor para, para hacerlo. Hay muchos cálculos y todavía no, no están estables los precios, pero bueno, eh, lo que comentan así un poco por distintos sectores, eh, compañeros y grupos, pues eh, eh, puede haber una subida de en torno a un 20 o un 25% de los últimos dos años, tres años a, a fecha actual, pues puede haber esa media de, de subida de precios general. Neste 2024 agárdase máis estabilidade e proxectos de vivendas unifamiliares, aínda que non na mesma medida que os registrados tras o confinamento.